Bonjour, bonjour. Anagona nangambaka ku phobinaka. Phobinaka zingiza kwa ile lela zichite kumilaza. Chekwa na rufa. Zaitu zichimangambani karazinganulu chimangambani ulfa. Chekwa na rufa zara kuchite kule ile lela timiete. Tangama. Tuwe lela timiete tite kumilaza fa lela mangan fiten timiete. Tanga tite kumilaza lela kwa mangan ten timiete. J'ai rien contre Chimieti, Chisi ala elom Chimieti, nawe misi rabiam Chimieti, ça na origine na kabakam papa ku ma sakala vanjak Chimieti, na zamas Chimieti, donc rien contre Chimieti. Fa la manganten Chimieti, tire milazan finanaka, je suis désolée, mnaro manganten la manganten Chimieti, je suis désolée, mais zatite kulena we lela una bogo sibe mangan karako na misia vola be mangan karako ko fana nganten Chimieti hanzala hena kamba kono mbole fkati tukan lela ko fana nganten Chimieti désolée za babe Ismilana Anna makarakoge Anna zetem seri we Anna mandifasak vola seri Anna yuna lela misia vola be karakoge je ne suis pas dedans mon Dieu pardonne-moi je ne suis pas dedans oh zatsangatin zatitelela manten Chimieti zuzengi tokchimanya valela beze manten Chimieti mangangi mangeva manten Chimieti falela jako lelai si mangeva lela manten Chimieti aza fadam na golela Chimieti zachi mangavaka karazanganulu azao chwe lela chwe Chimieti nchitiok za chwe chite Chimieti non rien à voir falela manten Chimieti nchitiok moi-même misi mélange Chimieti amluna kasa chebkan papa ku sakalava miago mama nya miss mazos Chimieti donc za miss lun Chimieti bakamni papa kwani fa le fiten mint zengin problème et fiten le la manten Chimieti non pardon bloqué direct pardon chokona rufa zara kuchite kule ilen lela Chimieti tangama tuwe lela Chimieti tite kumilaza fa lela mangan fiten Chimieti tanga tite kumilaza lela ko mangan ten Chimieti mangan bola cara chika jabi juku vunji kunulja chato kulava video ti ringi nodak ambar kono chara bizand ke no le nivolnga simila la Chimieti avakiu mamparikuri kono ring la Chimieti azmangan jen fo vava izand ki vava fo mamuno vezi mamilung i tanandriva ke titihinolo agnatin'ny Facebook ako ndriva ke mivara lila mivara mena zay ty Chimieti tseky namankory eky fo zay fo Chimieti ary fier d'être Chimieti ary Chimieti virinandre tsy mahay magno fivolagnana moa zare zare tsy magnova olo tsy matoko valera fo baka anao olo Chimieti magnarona farany magnandroevaky azonao tagnanao agny manjary miova raha hafa maro mandroma manjary raha tsy fatao tokony soyez fier amy raha namenjagnaranao nataony Chimieti anao tana fierténao ary anao zandriky tsy agnova fitiavany fierténa Chimieti na tsy manjinga anao zany na tianao na tsy tianao tsy magnova fiainagna zare Chimieti zegny olo maro nianatra Chimieti zany maro manambola anao sady tsy tianao lala maro mahay sady tsy tianao koa ny lala manambola tsy haiko raha tianao ary na bogosy be mankory anao tsy tianao lala bogosy iny eky raha tianao Chimieti zany maro bogosy fo mety la hitanao tagny fa le dindery volagninao zany fa Chimieti raha maro ya fa Chimieti tsy tia mangatangataka tsy haina Chimieti amboara hely dro tsy haina Chimieti magnanjegny Chimieti tsy mangatangataka fa misy karazana vaky amboara hely mazokona kaza lahy zegny ataony sasany fa za mivolagna aminao volie magnanjegny izany ka problème azy volagninao Facebook fa vavanao alan'izandry aby io za mivolagna aminao aza atao amy Chimieti nandapa lasitebaka fô amaraigny fô anao fahazonjare
Then araka volagna aminao tsy mihety zany maro fa vice-président de la république tsy mihety io lambony jiaby manamboninahitra aby presque tsy mihety zaro magnanitra anao zany re azo atao fa anao na ty zare na tsy tianjare tsy magnova fiainana zare ary tsy ampy eo fivolagnana zare na tianao na tsy tianao azo magnanjeny zany ke tsy andro hafa anao tody tsy mihita afaka ny vava orogny tavela ary zagnahary zay rao magnala vavan'olo efa maro regny zay za tsy tia lehilahy joby za tsy tia gasy za tsy mila zegny hoe avake igny lefaka mitefatana amina gasy ary anao i alany gona aby fa latitra anao atoato ito za mivoligny zany fa za magnanitra fô zany raha magnano izy andriky aza be vava vava i mamony mamelogno zoko vonjy raiky zokon'olo jiaby fô atao tsotra koragna zahay tsy mihety tsy zagnahary ke hoe amina tefaka takolkan'enkavia ke amene anako takolkan'enkavagny fotka tombo mikonfaravazagna dra mahazo anao atovitovy aminay na balabala vato bon hoan'izay tsy maharaka koragna le zalahy to hoagnany hitanareo amin'ny sary io agnany nagnambanimbany tsy mihety agnany nagnasaharazagna tsy mihety ke izy niany atantsika otro mpangalatra takatra bazary mandrapahatongoasagna azy amin'ny polisy amegny tefa maso mandrivorivo aloha avansinazy ke zao tsotra raha ambariko ana le zalahy to anako fanody zay manjary milefana satria anao hanarinay kofa tsy voaditra iadana ndraiky nininao agny anao hanarinay anao ary na manjary milefa ana hilefa ndraiky mo hilefeza anao andeha andafy agny hafintririnanay andafy agny ana andeha Madagasikara to dumdumunay avy to ko anao agnany andeha indranomasina ana anagnanay solontegna sagnatry ny vava na tafakatra andangitry agny ek tananganay we fanjevo agny eketsika ary angatagny ana holoso amin'ny afobe anagnanay délégation ko ana anagnanay délégation amin'ny afobe o agny agnany ke anazan tsy afaka ilefa zay tsy mihety na weza na wagnany zayn kurang ambarana wangan tsutra fonga zay de ananangan ni funa nanga sa zahay anao style ni zesta nanga sa zahay na sikin gekalabiera ari tis hamhamzan matetika angan raha ta agnatin'ny tegna mamagna raha fa vinivinaigny tanda vanandro angan tis we excuse we nam za mifuna zay tsy mihety baka faran'olo tsy mahay tsara vela tsy tsutra fo kurang ambarana regny nef funanao fa tsy resinay ko tsira amina humtserekrek zahay jiaby tsy mihety pakan zazambola agnaty kibony madamonay agny amina homby jiaby na koa zahay jiaby tsy mihety manefa maso anao na tonga de mbariko ana natako telo magnompoka baka na aminao atako intelo magnompo ya ko vitana ndraiky zany agny zay zahay vo manomboko mandiniko hoe havelanao resigny fonagna sa tsy resigny mbola tsy azo antoko hoe voareo fa après manefa maso anazy zay vo mandiniky azo hoe ho resigny sa tsy resigny ya de manaraka zany koa tsy aiky agnany ana io agna asa anako tsy aiky volagnico anao atako amboa o karatarin'olo atako ologno na kara magnano fagnanamboa bon ajaniko ken mahakasiky agnany fa resiko kotova yave raiky to agnany nenanenagna zahay lalahy tsy mihety nenanenagna zahay lalahy tsy mihety atako fohy kara hafizagna fisaigna anao agnany ave za tsy de andany fotoagna amina loatra satria agnany vitsiky tsy miady amin'ny lion tsy gabarina hely aby olo tsy fagnahy bon zao raha ambariko ana za tsy nagnotany aviny lalahy avy taminay tagny satria heky lalahy tsy mihety tsy hoisy tiana naleko nagnotany fandroaka nagnotany amboa hoe mankory mbo tianare va avy to pakany amboa taminay tagny nenagna moa pakan zahay ko mbo tsy tia raha magnanio azo tia raha magnanio zay mboa aminay to tanarolo tinangofona akaty fitsikoreky boatiny viaviny tsy mihety satria zay viaviny tsy mihety fa tsy Sofia pastanfo 10 000 amin'ny ambilbeo mateko maison blanche agnarany satria zay viaviny tsy mihety tegna ambany valera amin'ny avaritsa mame antany jiaby fatsy Diego jiaby fatsy Sambava jiaby reny feno viavy fatsy boka Sofia mandeha mandafo sambosa 10 000 fofa mahazo zay asa nangofona akaty satria zay za mamore viaviny tsy mihety sérieux ya nam tsara viaviny tsy mihety izy koa nivolagna baka ko ni rambo ni volagna fa izy edinay zay tsy mijery anareo koa zay tsy mijery anareo avy eo nareo nagnasasa zagny tagnatin'ny commentaire linamboa raza linamboa koa nareo linamboa ambesa dosiko amizay linety nakabeka zay hitanao tsara
Julio tiens que Julio Tsagatif 204. Vraiment tu insultes bro. Tu insultes anao magnambanimbany, anao mankaratsy, anao magnasaha karazagna viaviny tsy mihity koa. Franchement tsy mety raha ataonao io. Raha ataonao io mety ampigadranao, raha nigneno anao raha ataonao io bro. Sérieux zegny. Ino mba problemenao amindreo? Olo tsy nikotrokotroka anao, olo tsy nagnino anao. Vraiment za tsy miboringa aty. Aboka io anao tsy boka aminay avaratra agny. Ka zao lotovigny miaraka aminao hoe izy bo zay aminay avaratra agny, anao tsy boka aminay. Zay menitra zay avaratra ty raha ataonao. Afanitizan'olo boka Antsohihy. Anao masaky bro. Koa zany anao kaza Madagasikara. Sérieux raha volako aminao. En plus an'izay za misy droit mivolagna satria madaminakahy boka Antsohihy. Anao magnambanimbany viavina Antsohihy tsy haiko nino. Io mivolagna madaminakahy. Zegny avioko za nagnano vidéo ty mivolagna koa. Za zegny agnisan'olo tsy mipo raha ataonao. Raha ohatra zay koa nisy fitoriagna na misy raha mikasika anao, za tsy maintsy magnano koa. Bomboklaty.